Ber tutwal pi nino matin ni wek wajol odok aye i yub matin kit ma oneno kwede ki coyo ki nyo tyeko buk me carolok. Tyeko buk me carolok eni kono buk eni watiyo kwede ma dong bene Kobedo dong o mwaka bene dong ka pe gino mo ma ka ineno mot buk me carolok eni wacako ki i pej me acel me bino paka naka wa kobedo dong wacako tyeko ne. Now I must testify ni buk me acaki ma akwano cake ki i acaki kenyo o i agiki man buk me leb Acholi ene. In ma itye woko kenyo ma ce inen pud itye ki miti i kom buk eni watye ka coyo list pa jo ma tye ki miti eni wek oter buk eni botgi. In kono ma itye ki buk mukene mapat me ma tye ki leb Acholi ma pwonyo dano i lok kom tekwaro nen ni olo to ikubbe kedwa me nongo ni olo to buk en okato bot dano pien pire tek ka ibino wa keto ngec i kin dano ka eni. Now, labongo balo kare, pi nino matin-ni jamine tye dwong ma kon wabi wacone acel aryo i kin piny ka ce inen show ocakke dong maber. Wacit atir kong wacikelo panelist kong ka eni dyere wek waneno pi jo ma tye tin. Lok ma tin-ni lokke pe dwong tutwal. Buk ma kicoyo eni kono ma tin-ni pe caro lok tutwal but ngo ma actually loko ka gitye ka lok lok pa ludiro tutwal wek aket kong i leb kiri eni but kono jo mukene tye ma gubiwaco wa ti ma ce wan watamo ni obedo carolok ento ku en pe obedo carolok obedo just lok ma ka kiloko kiumo lok pud bene dok bene calo iwinyo calo carolok ento pe carolok. Labongo balo kare wacito waneno atir ka eni watye ki panelist tye adek tye ma tye i cukul acel ne ajoni ni olo to gitye maber. Aneno mego madit tye mami wapwoyo matek Lady Grace kacel ki Pascal wapwoyo matek wapwoyo yoro ma mego wapwoyo bino. Ke ominwa acel Caesar, ominwa Caesar wapwoyo bino bene wapwoyo bino i nino matin-ni. Angeyo tin yamone tin pe tye maber ka weng pinye tin ocone bedo lur lur ma kon bene wabiwinyo ki bot wek bene jo ma lubowa woko kwede gubed ki ngec ki ngo ma watye kato ki iye pien en nongo watye i family acel kobedi in ma ilubo tero pa luo ki wan ma watiyo ka en-ni Wan weng paco acel. Ka gin atye tung bota nongo olo to in pire tek wek myero ibed ki ngec wek nongo gin. Panelists mukene komgi tin pe iromo nenogi pi peko ma tye ma nongo omako komgi matek ateka ma bene kon wabikwano ngo ma tye atir ngo ma tye ka timme weko jo mukene tin pe tye nenogi ni. Um, wek wacako kite ni mami, uh, Ki tung boti, ki tung boti, bin ka imote wa lwak kit ajwi-ni, ci bene dong icit atir i kom ngo ma nongo iyubo tin ibiwaco ki lwak. Pwony ango ma nongo iyubo pi lwak tin? Ngo ma wan Acholi watamo ni obedo carolok, ento kare nongo pe carolok. Ka dong imoto lwak ci icako bedo atir. Ajoli matek, ajoli mami. Ber, an apwoyo bene. Amoto dano ducu. Amoto dano ducu ma gitye ka nenowa. Ki wun komitti ma tye ka yub tin pinye tin numu mere ci pe balo watute wunu kwede kumeno. Gin na tin tye ni pe tutwalle car lok ku obedo lok aloka ma Acholi loko en aye gumiyo bota atye kwede namba adi kede gin abicel kulu mumyero alok pire ci mogo bene ka ngene nongo ngene ma wan weng lutino kwan pe an atye ni an angeyo jami weng kur gira ci wa me acel pien caa ne rac me acel mega onongo kiwaca alok lok ma waco ni adoko gwok adoko gwok an ma abino kany ci acako winyo lok en ni adoko gwok ci dano an wa acama an acamo adoko gwok an acamo an pe atiyo acamo adoko gwok ci an awaco adoko gwok-ki dok tyen lokke ni ngo ni gin dong gibino i lobo kany. En gi mogo ma gimiyo manok nok-ki dong gin dong gidoko gwok. Ci an awacci wun dok wurweny ba? Ma myero pwo apwoya an ni ca eni ciling acel cel pyerabiro moni gimiya ni ki i jela iya yom dok an awaci an aye dong adoko ber. Pien inongo me nono wun dok wucako ni adoko gwok aa ku onongo myero wucak nying gin mugamo nono ni ni adoko ber. Pien ki paci kuca onongo pe, ka pe itiyo matek pe inongo lakit jami eni. Wang ma in itiyo matek, ipuro kono ngani icito icato ka inongo en gin moni manok ma gin kany gikonyowu kwede ni. Ci awinyo kumeno actually tye ki lok mapol waco gin mo keken. Opo bene ni ki paci kuca bene ginen ka in itye ki latin ki laco ayela tye i kinwu kun naka ma pud wucune acuna maber bino dong inywalo kodi aryo adek kenyo latin me angwen koni dong bino ni adoko adoko rac pien dong gitye ka nyware an dong adoko rac mi pien adoko rac en aye dong adoko gwok pien an naka ma pud ikela akela kany pira mit adada kombeddi dong gitye ka nywara adoko gwok ibedo calo anywar ma nongo kinywari kwede man gin an atamo mere ki me aryo giwaco ni akita pa mon pe lok eni aye kakare ba pien dako kadi bedo atata kadi bedo mukwor kwor kadi woto ki nge tyene teke dako pud konyo paco mon ducu konyo paco pe iyel dako moni pe inywar dako moni kun ingeyo ni dako ni konyi ma yam kiwaco bene ni kadi ineno bedo mukwor kwor pe iryemo diki maca en ma kome lengi jolo welo loyo en mukworo kwor-ni ngeyo kit me jolo welo gang obikonyi ci mon weng konyo gang akiko pa mon peke alot pa mon pe ajonga pa mon pe meno lok ma kiloko me aryo me adek ni gine dong anyim anyim leko dyel okebo anyim anyim leko dyel okebo ni ada okebo bene ka gitye ka lekagi okebo ca joni ca wa loka wa yo West Nile kuca en aye okebo tye iye gin pe gibedo giwoto awota en gidyelgi naka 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 ka agikine bene peke en aye ka dong lok moni tye wai pe dong kong wacako kany waci neno anyim anyim leko dyel okebo waci tyeko lokke dong ka anyim anyim gin mumyero gityeki kany waci tyeko dong anyim anyim en aye anyim anyim leko dyel dyel okebo ka roja bene koni jo ma niange giromo konyo kora an mere awaco ma tye i wiya ne ki me angwenne aling aling ma kicanyo wanga ki cogo kicelo wanga ki cogo linge kudo in ka anywar ma kinyweri ma in iwinyo nyo kiwaco leb makec iri in pe iling ci ka dong in igamo dong iwaco aa in iling ni aling pingo an pe aling aling wucanyo wanga ki cogo wang ma igamo aling aling ma wun wutye ka canyo wanga ki cogo an alingo Eh, pe iromo ling ka gitye ka nywari nyo gitye ka yeti in pe iromo ling myero wang ma in igamo bene en aye aling aling ma wun wucanyo wanga ki cogo cogo ni en aye anywar ma gitye ka nywari nyo yet ma gitye ka yeti kwede Ki me abic ni, bada yom pek. Bada yom pek-ki meno tutwalle bot en wun lutino co eni dolo bad catiwu yot tutwal. Pien ka bota mere wan kadi bada yom pek caa-ni waromo bene pe twere. Ka bota in mere bada yom pek i caa-ni ka iye watimo meno kita an atamo kwede. Ora bada yom pek. Wucako lweny mega kenyo cut. Pien inongo ni yot ka ka bada yom ko tingone tek. Wuneno bada yom ka latin atidi tingo. Reba reba na. Eh, reb. Aya, ki me abicel dong ni ngati dong ngati bongo winy cite ni poyo. Meno tye i lok acel ma giwaco ni ka imer me ma dong imer adada ni ngati tin dong omer ma bongo wi cito kene kene ni poyo nongo dong imer ma pe pe ingeyo wa gin mo Acwiny tye waco ni en itime no tin dong omer kong winy cito kene winy cito kene kene ni poyo kun winy cito ma konye pyelo en ngeyo ni poyo pe niang ni winy cito ma en konye konye ni ineno ci An lok gin abicel-li kong ogik akany ba. Ber twal, ber twal. Ah, pien ka ka oneno mot, lok ma watamo ni caro lok, ento kare pe caro lok. Ka ilworo mot inongo ni gine ngala ngala tye iye matin, ngala ki yet bene tye iye, orubbe ki iye anywar bene tye iye matek ateka. So in ma itye woko kenyo mono i ada ngo ma in itamo ni obedo carolok ento ni kare pe obedo carolok pien pire tek ni myero wange ngo mukene awinyo kit ma mego owaco kwede mere dong an awinyo naka iwaci ya ngat dong omeno pe ngeyo wa kome kono obono ngat ni kipwoye kono otimo nga kare en dong lok i kare dong en dong in iwinyo en in me mere twal bene dong nongo itye lok i kom in i wi dyere en en leb acoli bedo kumeno pe ki confronting dano atiti um, wacito wacito anyim pwony eni tin tye pwony maber adada ma ka in ilubo lokke mot ca mukene nongo bino cok ki paco tutwal uh, mukene tye lok i komi me ca mukene koni uh, wacito ti wacito ti uh, Lady Grace in do itye nget mami kenyo kita pol kare wan in pol kare in ikwanyo cak me acel An an bene tin wan latin kwan en wan i mamigi ducu tin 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 cukul kwan dano weng tye i kwan. Apwoyo apwoyo dano weng ma gitye ka nena ki ka ma papati wapwoyo kit ma wawaco ni tin wabiloko lok mogo ma gwok watamo ni caro lok ento pe caro lok but actually tye ki kit ma giloko kwede lubo kit ka nyo kit ma wubedo kwede ki dano nyo ka ma wun community moni ma wun nyo dog gang moni ma wun wutye iye ni en aye kit ma nongo wuloko kwede lok mukene. Ci mega mukwongo waco ni Co pe camo aonya, aonya-ni dek ma kionyo pole muranga, lapera-gi jami ma kionyo enoni meno kionyo ni ko oony dek enoni man eni pole nongo co ma luker pien tye omin ware moni ka obino kede bot anti Rose ki kany Ka openyo Aunty Rose ni an in ingeyo an bene an pe pe atimo gine ba an pe pe atimo aonya nyo bene alyera bene amito aketa aketa en aye ringo man nongo ngat kite nongo gin giloko kwede eno so ka in pe ingeyo ka ngat owaco eno ni in pe ibiniang ento nongo kite kiloko kwede eno. Ki dong mega me aryo kiwaco ni cwak cwako cwak ot kongo meno ni pien icwako ngati moni pien nyo ngati willi kongo ka wurwatte gwok i club nyo ngati ngati moni icwako pien ni imiti ingeyo gin ma en timo boti kadi otimo gin marac imito icwaki kadi ingeyo ni rac kadi obalo imito ingo icwaki ento niwe an in dong cwaki ni do in dong cwako ot kongo do pien nongo wun wumatte kacel nyo tye gin moni ma wun wutimo kacel en aye dong iwinyo acwali waco ni aa cwaki eni to dok ba cwaki eni dong cwak ot kongo en kita en dano kiloko kwede i ka ma dano bedo iye nyo ka ma dano kwo iye kit jo moni nongo giloko en kit eni ki dong ma dok ma kimeda mukene en aye dog dano ocamo kado lok ki dog dano ocamo kado ni pole kiwaco ni a ka ngat owaco gin moni Ci in dong iwaco aa konye gu peke nyo icayo ci giwaco ni aa in to ba dog to ocamo koko ka dano owaco gin moni pe iye pien dog dano ocamo kadi ka owaco gin moni timme in kong myero igwokke pe dong ica loko ni weng pien ngati moni muwaco ni nongo dong pe pe nongo nongo dong oloko pien nongo oloko ki i cwinye romo bedo bene lok aber nyo romo bene bedo lok marac man eni bene kit ma dano loko kwede ka ma gibedo iye ka ma gikwo iye pe caro lok kit ma dano loko kwede ki diro mega eni mukene me apar eni lyer oloyo adela adela ni kiwacci del ento an tyen lok eni bene dok tutwal ba pe angeyo but dong atye ka tamone atama ni nongo ngat ma dong gwok en lye. en aye bene dong lyer. Ento dong kit ma myero kiwac kwede eno ni dong ka in ibedo pien yam kibedo i laa ci ka pe in ibedo i laa maber ngoli ee nyuto ni in myero ibed maber i laa kiromo bene viewers romo bene correcting an nyo ngat okene ka ki i kinwa kany romo bene medone. Ki dong mukene ma kimina ni imana ki yamo mano dano ene nongo in pe itito lok ada nyo ka imito waco gin mo pe iwaco atir bot ngati moni icito ki i nge ka ngati moni okato ci ka iloko Enoni kiwaco ni mano dong ngat moni waco ah in pingo pe ceng ca iwacca lok ma kun an atye kunu ni gin atimo nyo ni rac nyo lok moni pingo pe iwacca atir ni pe imito in dong inyuto ni imara ki yamo meno en aye lok acel ma bene kimina. Me agikkine, in iloko calo kot ogengo nge got, pien got gin madit ba, ka yam in ipo nongo ka dano bedo, ngati mo nyo cako ka onene ngati moni tye ma koni obikonye tuko lweny nyo cako yet nyo cako waco lok pien nongo en geno ni aa ngati moni tye kenyo koni koni konye so en aye oweko giwaco ni aa in dong iloko nyo itimo gin moni calo nyo itimo gin moni calo ngat a nongo ingeyo ni got ogengo ngeye eni kit ma Acholi loko kwede jami mogo ma dano timo iweko ah ngati timo twon gini gini kiweko ah ngat eni tye ka timone pien got en ngeyo ni got ogengo ngeye nyo tuko lweny nyo cako yet nyo timo jami mogo ma nongo kun en ngeyo ni gini eni ka en tye kene bene pe timo en ojwi ka nyo dano tye ki neno nongo timo so en kit ma loko kwede en apwoyo apwoyo viewers apwoyo dano weng ka lok mo tye omedi man wan weng watye i pwony tin ki i gang. Tutwal ber tutwal in dong iwinyo eno ngat ni loko calo got ogengo ngeye bino pien nongo cung woko dong bedo calo tye ki gin mo awinyo jogi waco ni itimo aja gin mo icito itweyo gin mo i pyeri nongo lageng kori mo tye lokke dwong lokke dwong leb acel tye mapol in ma itye woko kenyo mono kono ngo ma in itamo obedo caro lok ento nongo kare i ada pe iniang tere twal ca mukene nongo pe caro lok tye lok ma giloko mere wek nongo ocit odwo wii wek ca gwek iniang maber. Pien in ibedo akwoto dano in imana ki yamo ki dong an pe angeyo en bene an bene angeyo ni kwot in iloko i kom ngeya kong itimo nga gi. Anyway, wacito wamedo anyim omera Cesar gin elo malyet then in iwinyo dong kit amego in ilubo ko jo eni nining lurwa moyo mukwongo ajolo in bene o dong laket moni wapwoyo bino yo pe cano ca omera Cesar Neno joni Gen pa kere lubo ke koi. Neno joni Okenyo no myero obed i kingi kenyo. Ci dong go okenyo ayera pe. Eh, ma gimi Jimmy ma gimina kanyi wan ka toli mukene dong mito coyo yat ariya before ikwanwa. En jo oding ya jo oding ya girwako ki lakit jami ni gicwalo gi bi rwatte ki lamo gi rwatte ki en gin ni kunu eh dingo ka in iwa idingo twal romo En omiyo ne ne professor bed tye nyaka imi ki. Kunani gumina ya Kana so neno Ah, ah, waloki Caesar I'm supporting in mada lebe mukene me dok boboro kany be yat ariya da acoyo tyene dek. Ya ka no professor moni tye no ng'eyo pielo ne maber mada. Gumarac tye ka boro matek tutwal. Ya me achiel en mere gicoyo kanyi ibiromo gi lacune bor. Man man eni nongo dong mego nyo nyo wego dano ma dong gine okeco akeca i kom nyare. Gigengo ni pe otim gin moni timo, gigengo ni pe otim gin moni timo, nyo ngat moni wiye tek mada ni. ni in ba pe iwinyo lok ba dong ibi ibi ibiromo ki lacwiny bor pien lokke ni ibinongo ki gin mo ma biwani oko. Yeah, yeah, yeah. Giwaco mere dong matek wek wek ngate oniang ni gine pire tek. Niang, eh, wek onguti. Wek onguti. Nongo dong ludito dong ociro kwe. Yeah, ka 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 gine man mere simply tyen lokke ni ibiromo ki gin mo ma biwani oko ka pe gine ka pe iwinyo lok. Eh, me aryo kany tye ni cwinye yom calo dako ma otero nyiko i bur. Ingeyo bedo mon nyeko tek ma gilaro kena, gilaro co gi keno. Eh, ka in bedo maber, laco dong nongo pe o i odi. It's, it's, it's very serious i kine, i, i kit me kwo pa dano. But ka dong inen dong nino ma dong nyike dong pe nongo dong en kene wa. Nino ma nino ma dong gitero yeke i bur nongo wite ne dong ka tedo dano gitimo ngo pien nongo dong gang, gang dong odong ire. En actually waco kumeno. Ka inen ngat mo dok cwinye yom i gin mo eno to eh in dok cwinyi yom kuman bedo calo bedo calo tero tero nyiki i bur pien nongo dong gang odong boti in keni. Eh, leb me kun co kun co lam pa min rwoti Man eni, ada kite romo onongo pe kiketo ni caro lok-ki. Jami mogo tye i Acholi ma pe ma rekod me ma yam gibedo ka bokone, kwaro ki kwaro obedo ka bokone. Jami mogo tye mutimme dong lacen ma pol dano pe romo qualifying ni me bedo caro lok. Caro lok en me kun co kun co ni yam gipenyo mego mo nyo kaka aryo tye ka lweny kaka ma en kinyomo en iye ni ki kaka ka ma en oa ki iye pe gi lweny ci dong gipenyi waci man in dong gine oboko lwedi goyo bot nga ci dong ci dong mego nyo en dong mego madit dong pe romo cwako dong kono ganggi nyo pe cwako gang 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 acoge ko ci dong wun wun wa joni kun co kun co wun dong wuromo i bar nen nen dong kunu obedo very wise gin ingeyo mego mutegi kit egini ma nongo tye i situation mo kenyo waco lok mogo ma nongo dong pe romo jenge i kom kaka moni ni ci dong waci kit dong wun wutye imito lwenyo ba mego mega dong oboko lweny ne kun co kun co wun dong wuromo i bar kun ogak dong calo pe pe calo lok ento lok ma nongo dong ngato mono judgment ma ngat mono making ni ape gi mo pa acwako side moni ni pa acwako side mo pien jo gini ducu wadina ma ka onongo ni jo ma pe dok miti gi tye i lok me lweny twatwal onongo myero guniang ni mego eni tye i juk ni wat tye i kinwa pe pe romo gin onongo Ka onongo dong en pe omiyo lac, nyo onongo myero lweny eni ojukke o. Yeah. E me me mukene eni waco ni kucel pala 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 loka. Inge lakudi pala moni ma gipako tung cel keken tung cel nongo odin. Me eni. E, eni dong giwaci gine dong tye i koma an kena keken pe dong tye i kom jo ngat okene. Man dong lamentation. Ngat mo lamenting dong ni jami eni dong timme i koma keken koma keken ka mukene dong nen calo peke tung tung cel pe kipako ento tung cel tye ka ngolone dong matek tutwal. Man eni cel loko ni ngat moni waci gino moni dong ociro an dong dano mukene nen calo tye maber an keken aye jamine tye dong olung i koma tye olung tuke dong tung bota ma nyuto ni pala ne nen cal dong lacwec opako tung cel keken. Yeah. Eh, latong opoto i pii, latong opoto i pii eni bene meno meno kita acel dong waci eh, eh, Bishop Ochola yam ma ma tye i kacokke madit kany owaco botwa tye no eh, omego Jimmy no tye ka mwongo lok mo waci wan dong bedo calo wan odoko lulur wan odoko lulur ma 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 nen calo gi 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 gibongo en wa o eh bedo bedo ka longone bedo ka longone Bishop Ochola waci oa malo waci in ba Jimmy pe ibedo angolo lok ya mego aye giworo co giwaco mere acoya ni ngat mo dong omako manwa o Ci dano dano oket oweko oweko at case eno ni bedo calo gine bedo calo gine ni mon aye giworogi but co giromo wacone kit eno ni. En ka latung opoto i pii ma nongo ni ngat eno ni co ne pe tiyo tutwal. Ya ngat eno ni calo latung opoto i pii nongo dong ginongo dong in itye gang wa nyako mo ma ikelo bene dong pe. Eh, ngat mo bene ma awobi mo ma lubo kore dong gine anyaka mo ma ma lubo kore dong pe kadi wa in ni nongo ka icito i cuk ngat mo ma gineno dong ni icung bene kede me lok me cura pa awobe ki anyira bene pe. Iwaco ah anyira nen calo latongo opoto i pii ba. Eh, en kite Me aparaboro ni wayam an onongo pe akwano bene en lam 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 ma laa to ni pa atemo tamo ne atama kwe mito dok apeny ngat okene. Rom ma laa to. Rom ma laa to. Lam ma lam ma laa to pa pa angeyo Rom tyen. ma laa Rom to. aroma aye neni rom. Rom. En bedo calo ka in itye ki mon aryo Giwac dok twon dako madit aye otim gin aa joni weng rom ma laa to. Okay. Laa to wapoko pone kitgi weng acel. Oh, lam lam ma laa to. Ya, eh, rom aroma ma laa to. Pe iwac ni ngadi dok ober, ngadi kono timo ngo. Ko joni rom aroma. Nyo lutino ni, lutino pa ngadi ducu rom ma laa to. Ineno? Yeah, eni ducu rom aroma kit acwali waco gi ni oyo ot akeci. Ya yo ot min akec. Eh, oyo ot akeci en lam ma lam ma la Rom, rom. Ya, girom aroma ducu. Apwoyo twatwal. Ber. Ber twatwal, ber twatwal merci. En aye iwinyo en iwaco kaka kare lebe lebe mukene myero kong icoyo ariya ka dong icako dong wa in wek. Ya da. Na in me woko kenyo Ka ca mukene kene wek ajuno tin leb ma dong gitiyo kwede dong tye dong gin eni watye gonyo en kite actually loko kwede kome eno pien ka kimuro twal weko pe donyo i wii maber gin ma weko actually waco ca mukene atir kode en wek gin odony i wii cito wek ka ce icito kun ka timo gin ma iwinyo kiwaco ni nongo olo to eno iwaco dong latin mudingo adinga so lok matin ni loke tye dwong. Gin atye dong gin ma wabitimo wabicito ki comments weng lawang acel wek dong ka wacito i agikki bene nongo wacigiko dong mapwot dong cucut. Wanen kong ene Jennifer Linda Oroma tye wai keep up the good work. Man eni eni tye okay anga en mucoyo mukene Facebook user ngat anyiya pe tye kati ka eni ocoyo ni ngo Omer ma pe romo control controlling kome. Kome En ha tye ha. nyero en man man en mego mego waco en ni. So yeah. Pe ngat omer ma dong pe controlling pe dong gigon ni pe controlling kome in iwaco atir ni bongo dong um, ni pwoyo ka dong pe awaco nying gine dong me ariya pud pe acoyo. Uh, ngat acel mo nene tye en Facebook acel tye waco ka en ni uh, nga romo konyo kwano leb acel ka en ni Migi Pascal. Latin jok pe gigudo kome atata. Latin jok pe Eh. gigudo kome atata. Acogo. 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 Okay, latin acogo pe gigudo kome atata. Pe Eh. ngeyo Mm. pe ngeyo lubbe ki caro lok pa Ki caro lok pa lo lamwolo ni. Lamwolo ni. Lamwolo ni. Mm. Mani nene. Latin ajogo ajogo pe gigudo kome atata pe angeyo lubbe ki caro lok pa lamwolo ni. So tye ka penyo ne apenya me neno ka romo rwate ki ma onongo wawaco kany. So ma pud peya wakelo Pascal i bar, nga romo konyowa ki gamo ni ka bene ko wakuro kong ngat mo ki woko kuca me gonyone botwa. Yes, yes. Yeah. Now, kit awinyo waco ki nen wan weng watye ka pwonye kacel, in ma itye woko kenyo ipwonyo wan bene, wan bene waneno kwene ka waromo mini ngec iye. So, ka ineno lok pa ngat en-ni, ka iromo gonyone botwa bene wek bene ngat onge wan bene wange, pien ka en-ni pe wangeyo ga weng. Wabedo ka lubo buk eni ma ineno buk eni opwonyowa matek mada. Ka ineno mot atar pa lwok ka eni ka we ka ipenyo ngat mo keken ki caro lok mo ata ka eni obigami ma kubiceko pien dano gupwonyo ga ka eni weng ki doge doge. Um, Laminwa Pasca, pwony ma tye ni to ba gene tyen. Bange ka ma tung boti bene nongo myero kong we waco ka ariyo ka yak wacito. Ah, mega ni nen ni ber. Okay. Ci bin kong, bin ka iwac ma mege ni ci wek bene wanen ka kite ni wek wawiny Amor. wapwonyo gi. Eh. Amoro dano weng ma gitye ka nenowa. Ah, ma mega tye, wan weng watye lutino kwan mere ba. Lok ada ber. Mega tye kany ma waco ni mato malibo. Mato malibo ni an aneno ni calo cak malibo in dong inongo gin moni dong olonyo. Eh, ma gin moni dong olonyo in dong ibino inongo dong ma kome. En an atamo kit eno ni ka ngat mo ngeyo gin na pat kwede ci dok owaci. Ah, me aryo ni malakwang ka wac kiliyo. Ka kit ngatti moni rac pe imung, wacce i wiye wek ngat eno-ni ongeo en-ni gin an atamo kit eno-ni. Pien ni ka pe iwaco lok i wiye pe obingeyo, ci wacce-ni obimedde gire pi naka. Omyero wapwonnye wunu kekenwa. Ah, me adek, kwero lok pe gengo dano me. Ka gin moni tye marac pe iling. Ineno, kadi ka i ot ka wutye, ka gin moni rac omyero wulok iye. Pe wujud ajuda. Ka wutye ki lutino koni, lutino nenowu ni, 'Ah, ngo ma tye ka timme kany? Jo-ni pe giloko. Jo-ni bene pe gimotte tin i kingi ngo ma tye ka timme. Ka gin moni rac, omyero kiwaci. Pe gengowu me. Ineno wa? Aya, me angwen, Neno ki wang ma gwoko nao ki kidi. En ni atamo ni ngati moni nongo neni ki wang marac ma ka in keken ka idonyo nongo wang ocido in dong iweko ah itamo atama ki wii ni ngo ma tye ka timme ci an atamo ni eno ni ki ngeno ka ngati mo ngeyo mukene ci owacci aya me abic abic ngole calo kele wang ineno ngati moni opo kany tala nongo okato kuca tala nongo tye ka ngole kany nongo tye ka ngole kany an atamo ni eno ni en kit meaning pa gin eno ni eno gi dong Oding calo te to me agikki. Oding kadi ka giwaco lok pe winyo pud ijuko kombeddi nongo okato. Odok kany nongo okato timo en gin ne ijuko en iye ni. So gin an atamo ni en gine meaning pa gin eno ni eno. Ka ngati mo ngeyo mukene ci oniang wa wan weng lupwonye tye. Wa lukwan to watye i ot kwan. Eh. Yeah. Apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal, Pastor. Pien ka waneno mot, ah, calo ah, lok eni weng tye ki pwony ma tye okemme kereko ma anene awaco dong. Pe kimaro, i Acholi pe kimaro ah, confrontation tutwal. But kiwacci gin moni, in dong ma i- kiwacci gin moni i wi en-ni, Meaning moni tye iye madit me nen ni in ibedo ilwodo. Ka inen tutwal-li ka inen ladit tye ka waco lok moni bot in, nen ni olo to pe itero ga ene tuku tuku pien pwony ma tye iye ka icito ikwedo kore mot inongo ni kiwacci leb acoli mo ma Olo to myero imak i wii, kadi bed icito kun itimo kica, cit itim ma kun ingeyo ni nongo ladit owaco pire. Um, wanen kong ka en ma pud peya wakelo lurwa moe. Uh, ominwa pol ber tye ka en ni. Uh, Cissy, iromo kwano coca pol ber, an pe amito dayo wiya koni akwano marac. Bara yom tek ter ni pe galo dano, Eh, pe gigale kwede. Yeah, Pe Paul, igale Paul kwede. otiro gine Eh. maber. Otiro gine maber mada kany. Yeah. Ara yom. Okay. Thank you. Ni jami ne yot ayota mere romo timo ne. Eh. En timo ne yot do walweny be Reba ka reba mere no yot Mm. konyo. jani pe no pe iri ka lweny. Yeah. Jani pe. Okay. Um, eni kono uh, Ngat mo tye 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 re-explaining ya ni la la wol la wol minu munu munu daughter pa mego. Ngat ini chal la pa dibe ba. Lawole ni munu daughter pa mego. Minu minu daughter pa mego. Amwolo ni. Numero yeah. Wer Nyo pa luyub Opiyo cimi. la lawer, wer pa Opiyo lawer. Mm. No, tika tika when tika I think tika tika explaining uh ma gin ango ma romo lok Malo iye. kwang liyo. Okay. Mm. En eni weng tye dok no um i kit me lok ma giwaco no pe obedo carolok tutwal but obedo Yeah. yo me pwony ma lakwang giliyo ki eno meno en en tye ka medone bene kit ma nongo All openyo right. kwede Okay. dano ma tye woko kweca ki med ma tye ni now ma lakwang giliyo kono obidugo iye ka en ni ah, in ma tye woko kenyo pwony ma tye ni to nen ni imako imako olo to ka mo kadi bed iwinyo tye calo boko lok but En kit winyo iwaco kede wan pe wa confrontation i lobo acel twal pe pe wa maro bino tene wic ki wic ki loko gin moni in dong ineno kit me cito ka gine. Pi jo ma tye paco i Uganda wangeyo maber ni two man ma gilwongo ni two Ebola eni tye manok obino ocako mako pingo eni Walego ni olo to dano obed ma gigwokke, bed ma ikune ca weng nen ni ilwoko cingi. Kit ibedo agwokke kwede ki korona, nen ni itiyo ki principle acel eno ni weng i kare me Ebola eni weng. Nen ni iumo dogi, itimo pe imako piny ata, lwok cingi cawa ducu weko nongo pire tek. Ma pud peya okelo ramo wacito i cato wil manok ka wadugo ka en ni luramo nongo tye ma oyubbe keni ki ma mege bene. Pien nongo owaco ma mege ni nongo mito wek kong gico ariya ci ma pud peya kicako coyo ariya kong wacib ni ngo ma tye woko keni ka wadugo ci wamedo kwede. An abe konyo kore ki The Ministry of Health informs the public that there are confirmed cases of Ebola in Uganda. We, however, urge the public not to panic as the situation is being managed. The Ministry of Health further reminds the public to be on the lookout for any persons who may show signs and symptoms of Ebola. These include high body temperature, abdominal pains, diarrhea, vomiting, bleeding from the body openings such as the nose, eyes, and mouth. Please inform the nearest health worker immediately if you see anyone with these signs and symptoms. To prevent Ebola from spreading further, please take the following preventive measures. Regular washing of hands with water and soap, avoid handshaking and hugging, avoiding any contact with any suspected Ebola patients. Any person who dies suddenly should not be buried but reported to the nearest health worker or LC1 immediately. For further information, please call the Ministry of Health toll-free number on 0800 100 066 or send a free SMS to your report on 8500. This message is from the Ministry of Health with support from UNICEF and World Health Organization. Ber tutwal a wapwoyo me duu ka eni. Ka ce ineno tye ki leb acholi ma giloko gini leb acholi ocwalo bin kany wek waneno jo ma gwok nongo kon pe giwinyo leb munu tutwal weko nongo ka giketo ki leb acholi pire tek but ma oo botwa ne tye i leb munu. Angeyo ni olo to cal bene tye ma igoyo in nongo ineno bene kit agani tye time kwede two eni me Ebola eni pe gin ayot. Now Lumero luramo ai. Ominwa Cindy bene en aye konyo kori ka ce inen ka ma lwongone ongayo ka te libo moko iye en bino konyi ki iye kon ka kenyo. Bin kong ka eni wek waneno ka wamedo kwede oyoyoto. Wajolo matek luramo. Bin. Apwoyo, apwoyo tutwal ladit Jimmy me mina kare me bino ka loko obedo ka tyeko te carolok Odong jami mogo ma pe nongo pe car lok ento dong tye i kin leb acholi ma acholi dong tiyo bene kwede ma bene dong tye ka weng dano madwong ngeyo. Apwoyo wun wun weng jo dano weng ma panelist apwoyo wu weng Pascal, Grace and mego wa ki Caesar apwoyo wu bene acwalo mot bot jo ma tin gipeke pudi ki jo mukene ma tye ka nenowa ma nongo gitye panelist ma gitye ki peko ki jo mukene ma gwok koni ginongo wa kany lacen. Wa ki jo ma tye ka neno weng acwaliwu mot. Ee, wek ka acak ki en ma atamo ni myero kong kicoye i yat ariya, leb acwali dong kec kit kec mo ma dong bene pe yenyo. Namba namba 41 jal eh, ladit Caesar in ka inen lok eni ka dano acwali adada gitiyo ki leb ma kumeno. Meno kiwaco latin mo ni rac i ke kwan namba 41. Roya pe twon. No, an namba 41. Rac Rac calo calo kinywalo kinywalo ki ki tok tok cun. cun. Ineno ngeri rac okokok ineno bedo calo kinywalo ki tok cun. Ci mono 42. Mego ke itit kong, mego ke itit kong ada kong. Ke nge, nyo siga ke nge. Rac en ma giwai ngadi rac. Ma giwai ngadi rac. Ke giwaci rac calo ngonge. In ingeyo lee mo ma kilwongo ni ngonge ni. Ngonge rac ma loyo lee weng. En in ka kodi rac calo kinywali ki tok cun dong calo ibedo calo ngonge. Ci eni dong, eni dong lebe cwele eni. Eno ma iwe dong myero ideno ni cok dong ka dong. Yet eno ni yet nongo giyeta ayeta. Eno yet dong i dong kolo ba yet dong aye dong. Omego Cesar iwaco ni ngo i kom lok eni? Ya lok mere giwaco mere ni ngati eni pe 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 ginywalo normally. The simple the simple thing is the simple thing en aye eno ni dano mukene ginywalogi normally. Ento megi ni dong nen calo jami moni ocito roce manok. Ngene mono dong mene ken mono rac me kit mene no ti iye kece rac man me lik man nene me Rac me frame wangi komi eni komi komi body ni bene no rac o wa wangi wa iloki no iraco ni kok. Mono bedo calo en kede wa be lik calo ngonge kone kome. Rac calo ngonge. Eh, ci anga ci anga ki i dikal anga ki i dikal adida ni ma yero lakit leb eni ni dayo Aneno eni tye tye i kin ki tye i kin ah, jo ma nongo mwaka gi rorom bulu gi egini gimaro tic ki kodi leb egini calo tutwal ni en Ya, i ingeyo ka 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 tuko ki kwica. Ingeyo gini eni pat ki deformation ya. Pat ni ngato moni kinyulo ma ogo yes mm. En ngato kome yoto ni weng en oneno ni rac. Okay. Eni pat ki ki dano ma nongo gi. Now, Eni Ah. yet Yeah, no, yet no. kome. atamo ni Pat gi atamo ni Yeah. eh kito do waco ni ento atye tamo ni nen calo yang because ange pien ni ange ni dayo mogo en tic gi yito lutino ki leb maraco kiti ni Yeah. Yeah. tutwalle ka, ka latin pa wode eh yero latin eno ni medo wa ki minne ni man imako en kuman pa pa pa, pa neyo ni Ci man neno ni ah, latin eni dok rac kuman calo ngonge me yeto latin kumeno no pole en wadi ma gang en aye giyero but leb acolone mere kec ma tic kwede tek adada eni ci dong pe abiga pe abigale iye tutwal meno no enoni no namba mega no tye i kin ma myero an agony dong ogonye kene wun wuwinyo ki ki bot lwak ki bot dano weng eh Man dong abicito i kare ma peya acito mabor, amito nongo lok, gamo lok manok i kom lok pa mego muwacci gine, adoko gwok. Ci kit ma mego otito kwede ni en aye kit owaco, kit abedo ki kany, meno ki kany en otito ki ma tung kany botwa kany gire jami ma kikonyo ki dano, ma kikonyo ki lwak, gavment konyo ki lwak walwongo ni adoko gwok. Pien gwok kito kimine jami amiya, kimiyi cam amiya, kimiyi gwok pe tedo, gwok pe timo gin mo amiya, kimine amiya. So ka dong kimiyi jami amiya ci dong myero in dong wan ni kany dong walwongo ni adoko gwok. Kit ma mego owaco maber ni myero pe walwong ni adoko gwok ni adoko ber pi ber kit pa jo ma botwa kany. Ento original kit ma lokke adoko gwok ocakke kwede kit atye i po Wayanga con ki Gulu onongo ka jo ma ngeyo Gulu town i kin Gulu town ki ot yat adit onongo tye bar madit adada kenyo yanga con kobedo dong peke dong pii mo onongo tye bene ngolo ki kenyo kilwongo ni pii pece en ka kenyo ni en kenyo ni onongo tye bar madit ci dong dano ma gibino ka cat i town Gulu mogo nongo gua wa ki pa tongo, mogo nongo gua wa ki pa emol, mogo gua wa ki kwene, gio gicato cat. Ci dong ka gucato cat, cene ma gunongo pe giromo camo cam cito i otel ka camo cam ki i otel. And ci dong mon mogo bene tye kenyo ma nongo tung ariya gagi kono ka kwene te taun Gulu kenyo tung i pecegi-ni gitedo cam ki otyeno giketo i cania kwon wa ki deke weng nongo kitoko dong nongo kitoko nongo kitoko dong kiketo i cania kitingo giye ki wigi gikelo i bar enoni otyeno en otyeno ca acel ki otyeno abura ni anga kato ni nongo dong lucat dong otyeko cato dong. Dong gububuto mere i taun kenyo ci diko diko con gipuko ca apar me dyewor gipuko me doko cen ci nongo dong gin ma giromo camone pe ci en lucat en ma gua ki ka maboco-ni en aye gicito dong i bar kenyo ci gicamo cam enoni pien cam enoni nongo ca mogo inongo nongo bene ngat moni onyongo anyoga nongo tye cam ngat moni obedo abeda i lum ilwoko cingi bene en i pii eno ma kato kenyo-ni ci i Acholi Dano pe gicamo cam kumeno. Dano gicamo cam ki i dyekal. Dano gibedo piny ka gicamo cam ki i dyekal. Pe gicamo ata i kin piny nyo i dye bar nyo ngo gini. En aye ka ma nying lok-ki adoko gwok oa ki iye pien dong gitye ka cam ki i dye bar calo gwok. Gwok aye kiboligi cam ata ata i dye bar, gwok gicito gicamo kunu. En aye Acholi eno ma gubino yanga con ka wil ma gulu peya odongo kita kubedi wek gulu ma kubedi gulu ma yanga con En joni eno en aye gucako ni an dong anyongo anyoga ka cam kany calo calo gwok. En aye ka ma nying adoko gwok obino iye. Ento i kare ma an adongo ni an bene awinyo ni adoko gwok ento nongo angeyo ni ka cam ento nongo pe angeyo ni tere nongo pien jo ma a ki ka maboco boco ci gibino ki cam. Atamo ni ka enoni ngat mo romo medone Ci romo medone i wiye. Ci atamo ni wek amed i lok en ni adoko gwoke cakke kumeno. Aya na eh? Yeah. Mm. Ber, med anyim, med anyim. Ma mege ni dong tye wa ni ngo mukene. Eh, man dong mega ma acelle waco ni pany kel. Pany kel i te pany kel pany en ma panyi. Eni gwok nyo dano pe tye ka winye maber tutwal. Pany ma kiodo kiodo. Ene ma kiodo ki bel kiodo ki kabiji ki ngo gini ene kiwaco pany kel kel ma kelone kel pany keli nying enoni dano ocako tic kwede pien i kare mogo nongo tye nongo kec kec tye marac adada ka kec dong tye marac dano dong aa ki gang gicako dong wot wot dong i kin piny Ngat mo keken romo a ki gang pien nongo dong pe ki cam gange gin ma myero ecam pe. Dong cako wot ata ata longe dok kany longe dok kany ci dong cito ci winyo odo odo nongo tye ka moni ci ka dong owinyo dano tye ka odo ka moni ci waco oh kuca ma kitye ka odo ni kitye ka odo cam ka pe gitye ka odo bel nyo kabir kunu nongo olo dok cam tye wek an kong dong acit kunu. En aye dong gilubo, en ngat eno dong lubo ka ma winyo odo a ki iye cito kunu, ka dong ocito kunu, Acholi bene gubedo dano ma kitgi beco, Acholi gijolo ngat mo keken, en ngat ca bene waco awinyo tye i odo, an kec aye okela. Acholi waco ni in giri bed, bed piny, in dong ibed piny dano pe kiryemo, dano weng kong dong gucam. Ci dong kicako en ngat eno-ni, en aye jo ma gitye ka odi-ni gilwongo ngat eno-ni ni pany kel. Ngat eno kilwongo ni eno ni ka ineno ni ah eno ni kadi anga mubedo meno ah meno pany kel pien ngat eni obino pi kec. Meno mere lagony me me acel bene tye ki lagonye me aryo ni en jo mukene ka i acholi ma malo kuca odok tung ki tutwal i kare me dong onyo pa tung pa yira obedo ngom malac adada. Dok me ngomme kot ka tye kot cwer pa yira kot rii now jo mukene ma gia ki tung Pugunyi gi kuca ki nyo tung Karamoja gi Acholi ma malo kuca ceng ryenyo botgi con ka ceng dong oryenyo con camgi nongo pe dwong camgi bene tum woko con gin dong kec dong cako nekogi ci gicokke weng jo ma romo cokke ma pe ki cam ci gibino polle weng gidonyo gidonyo i payira kenyo payira ngom malac dok ngomme bene ceko cam ka gudonyo i payira kenyo bene pe kiryemogi giwaco wek gubedi gucam gubed kany ka dong kot dok ocako cwer i kare moja nyo tung pa ogunyigi kuca gicako dok dok cen ento jo mukene tye madongo pe dong gidok pien ni nongo dong gunongo bedo kenyo dong mit dong pe gidok cen pi ngegi. En joni enoni bene kilwongogi ni meno pany, pany kel, ento pe gubino pien ni guwinyo pany ma kitye i ote, gubino pi kec. Joni enoni bene kilwongogi ni pany kel. Ye, meno meno pwonya eno me aryo. Pwonya me adek, enoni pwony me acel can pa mego. Pwony me adek me aryo waco ni ryeko loyo tek kom. Ryeko ryeko loyo tek kom te lokke ni In ka ineno kit me timo gin moni ma timone yot, tim ki mayot ento nongo bene ibinongo, nongo bene ibinongo en gin ma in itye ka mitone-ni. Ci kuman kiweko ni abol ma labol ryeko loyo tek kom. I ododo mo yang acon kiwaco loko apwoyo ocito balo bal-lo pien tic apwoyo me balo jami. Balo jami, timo jami maraco raco kadi ka ikelo ni obut gangi welo loko gangi doko gange. So apwoyo lok opoto i kom apwoyo ci yang acon lee weng gugure ci kingolo lok i wi apwoyo lok oloyo apwoyo. Ma lok oloyo apwoyo ci kiwaco ni myero kinek apwoyo pien apwoyo dong otimo gin eni kibat kibat apwoyo nwoyo ticce ni jwi kineko oko ci apwoyo owaco aa wun dong kit wudwongi me wuromo neka ada kombeddi ento an dong aminiwu tam mayotte pe wuneka bene pe wuyelle ka gona ka goya wun dong wubola i pii wun dong wubola wunu i pii Ineno pii madit ca nam-mi an dong ka apoto iye ci dong atye ki to atoya pe aromo loyo ki kunu. Ci dong en lee mukene-ni guwaco aa ada ada kibolo apwoyo i pii kibolo apwoyo kibolo apwoyo i pii. Lee mukene guneno ka apwoyo dong cero acera apwoyo dong cero acera apwoyo cito acita cito acita cito acita apwoyo pe oto apwoyo otiyo ki ryeko me i wiye oloyo ki lwak dano eni ma nongo gimiti kigoye kineke ci ki i te leb acel kiwaco ni ryeko loyo tek kom. In pe iti ki gulu ka iwaco icak lweny ki lawoti kelo to mukene ka ngat moni owaci wugone pe oye pe iye pi lweny pe iye ni dok bene pe iting yo ki gangi ni abicito ka lweny kelo peko mukene pe ingeyo peko ango ma obitime kunu ka yo mo tye ma myero ikwany kwany yo mukene ci iciti en aye ka ma cwalo ryeko loyo tek kom pe pe iwek pe ibed acen i komi tek pien ni iromo nongo kit anga ma onongo cwar meni mo bene tye me kunu ci in aye dong ingut in dong idwogo ki twon peko ka dok ngat mo tye ngat mo romo medo wi enoni ki dong kobedo mega mukene ni Rwot ineka Rwot ineka ki nyero Rwot ineka ki nyero mere pe cito mere mabor tutwal doki ento pud waco lakudi dano moni tye ma ka in ka tye i ngeti gin iwaco cwako aa jal pe wa cwako kadi bed gin ma kineno ni gin ma en bene wa rwot ma nongo tye i lokke ngeyo ni bene ni gin en iwaco rac ngat eni cwako ngat eni cwako pien ngat eni tye ki tam Tamme tye, miti inyut ki Rwot ni en emaro Rwot, wek Rwot pe omine gin mo nyo okonye ki gin mo, nyo Rwot ka diki maca lok tye ma nongo Rwot myero ongol lokke, Rwot pe ngolo i wiye. En aye ka ma iwaco Rwot ineka ki nyero, ento nongo pien ni ngat eni tuko cwako lok mo keken ma Rwot owaco, tim mo keken ma tye i dyekal, pe pe ka Rwot tye ka timo gin marac pe waco, en myero onyut ki Rwot ni en emaro Rwot. Eno ni kong dong agiko kumeno ki doki roya roya opeyo twon roya opeyo twon eni te lokke mere roya nongo dako nongo te lokke ni kiwaco ni dako pien dyang ma dako dyang ma dako aye kilwongo ni roya ci dong dako mo keken kiwaco ni eni roya opeyo twon twon eni ka dyel nongo nyok dyel wek tin dong awac maber ka dyang nongo twong dyang kumeno yes yeah ci ka dong roya ka acwalo wai roya opeyo twon nongo dako ni eno ni iromo miyo ki lapor ni dako mucito nongo laco ento okelo laco eni i dye kalgi pien cik pa Acholi Ka laco onyomo dako, laco myero oter dako ni enoni ganggi, gang pa laco pe dok dako dok cito gang pa pe dako dok tero laco ganggi. Ci ka roya opeyo twon nongo laco dako ni eno me i dyekal eni okelo cware gang. Ento pe i leb acel kit ma an atamo ni aniang kwede pe kitye ka waco lok kom dano kipoyo lapone en aye eno ento kitye ka waco ngat ma itamo ni goro okelo gin ma obito ngat ma tek okelo onyo ngat ma itamo ni pe romo timo gin mo ocito oloko aloka pe ni pyem ki daa gini ocito otimo gin mo ma nongo itamo ni pe romo timme ento okelo pe ki lweny pe ki daa ento en aye kit ma kiwaco ni roya opeyo opeyo twon okelo i dyekal. En ka ngat mo tye ki medone ci koni ngat mo medo. Dong mega the next one dong waloko rac calo gin ma kinywalo ki tok ki tok cun. And then me agikine tek calo kolo man gwok. Kolo man gwok i atir atir ne enoni nongo gwok ma nongo pe kimito dong twon gwok ma pe kimito nywal nongo dong gwok nyo kimito gwokone mere dong calo gwok keken ento pe myero onywal ci kikolo mane ka kibikolo mane ci gwok enoni ka pe imako maber ma pe otwe maber gwok obukai pien gwok gwok weng tye ki lee ki lak mabit lake ni enoni me kayo ringo cutone oko keto kin ringo oko ata ata te lokke ni ka dong gwok eni ka pe omako maber obukai ma dok obuwano in in ma loyo romo binekio ci ka itye ka tic ki gwok myero ibed ki ki diro en gin ma kitye waco ni timo gin mo keken matek en ka kacel wa jal timo gini dong tek wa ci kolo man gwok te lokke ni myero kong ineno maber mono waco assessment myero kong ineno maber ni an pe abiwanne ka abitimo gini eni gini eni pe obiwana gin moni ma abitimo eni pe obiwana pe ange ka rwatte ki lok mo ni okokke bene tye ni in ka icito tam ingwen keken juko juko miyo ata ci dong ikur koni dong ikur koni rom ma wiya po yam watino wacito ka tongo tuku poto wor pe wangeyo ni pino bedo pino bedo i poto wor nen tongo mere tek itongo mere itab kuman pud icung ata pino tuko ipong i wii ma tuko ikayi ma iringo iweko wa latong wa ki ngo weng itenyo i lum kono pien wan nongo pe wangeyo wa peke ki tam ni pino bedo i kom owor ento ka nongo wangeyo ni pino bedo i kom owor nongo kong waroyo waroyo owor ki mac wek pino pe oringo ka dong itongo owor en eno gin mo ma nongo tek calo kolo man gwok pien gwok kai ci dong ma polle pe wek kong dong agik kenyo apwoyo tutwal apwoyo wunu. Ber tutwal ber tutwal Luramoy. Tin igonyo kakare tin icito iyubo leb acwali ni nywak dyel aye pe nywak dyang tin ikelo ma pe kelo nongo myero kiwac kwede. Ineno ka ibedo i tar pa luo pi kare malac kodi ma Luramoy ogenne ibidok ki wacoli. At the end of the book kit eni nongo leb acwali omego ocito odongo ki rwom ma lamal mada. Pwoc keken pwoc keken. In ma itye woko kenyo kong yub ma bino ka eni kare kare ni jo ma kelo matek en aye panelist ma pol kare nongo gineno pien wabedo ka yub ma megwa eni pe waco watamo tin wakelo gin wakelo eni planning cito iye madwong tutwal ma ka ineno mot ceng cabit ki ceng cabit nongo watye wabedo piny wangiyo wa kwene lok ango myero wakel jo mukene ma ki woko ma okay coyo ngo ma mitte olo to myero wakel bot lwak ki coyo botwa namba cim ma mego me whatsapp tye ka mo keken ka ma itye nenowa ki iye ni ka icito itero piny vidio inongo namba cim ma megwa tye kunu ma iromo diyo link tree eni platform megwa tye oryeyo weng kenyo ka lok mo keken tye imito coyone i facebook imito coyone i email imito coyone kwene ga weng tye kunu ma tye ka kuro in akura co lok dogi wek wanen ka kite waromo kelone kwede bot lwak pien pire tek in ma itye woko kenyo ipwonyo wan wan wapwonyo in waribo dogwa kacel ci weko gang cung. Um, Tye-ni ka wuneno mot, panelist tye ma welgi tye nok. Onongo ka i ada onongo myero show matino myero wa postponing but watamo pi wun bene ma wutye woko kenyo ci watamo ni ako wabin walok ki wun olo to wabok lok kedwu. Kadi bed pinge odiyowa, pinge dano pe ocung maber i kabedo weng, jo ma tye watamo olo to wabino walok kedwu manok ci ka ce bene ka cawa oromo koni nongo bene Ka wacito, nongo in ingeyo ni ngo mugengo jo mukene ni bino. Pol kare oneno Dokta Cesar nongo tye kany, Dokta Cesar Acaye, ma kobedo ni pe tye ka winyo maber tutwal ma pol kare wun wuneno en ka ter ater keni ki pwony mabeco. Ki Dokta Alfred Banya bene tye kome dong ocang woko but tic tye dok omako kome woko en remo lwor bedo kumeno. Ia malo ikato ikata ka tic cut pe bedo piny ci en tye ma tic tye ma omako kom en woko. Laminwa Joyce kacel ki laminwa Robina tye ki peko ma opoto i komgi ma lit adada ma. Kon cagwake mego romo waco wa pire nyo Lady Great romo tito wa pire maber nyo minwa Caesar. Um, Professor Kennedy Amone en pol kare tye kedwa kany ma bene kobedi ni yot kome maber twal pe. Walego Lacwec orye cinge i kom en bene um, wek cabit manyen nongo odug botwa ka en nioko. Ladit di Ben, wun wungeyo en pol kare en tye ngat acel ma doro yub me lakwed maber adada ki o ma keken ma cito nene ol to ecito emake wa dwan ka ma wan wamito iye. Wun wuneno vidio ma a gangi weng pol pole obedo tic maber tic ma mege ma en tye timo i gang kwica. Tye ni nongo bene ga odiyo kom en ingeyo en pe bedo piny bene but angeyo ni nongo obicoyo comment ma mege tye ka neno wa i wi yamo. Ki ngat acel ominwa Alfred oketo yot otyeko kwan cako tic ma ka ineno mot tic tye ma omako kom en oko. En bene pinge pe tye maber tutwal ki Canada kwica jamine owaco cabit eni cabit oru pe maber tutwal. Wek adug ka eni kong nong. Yub eni tye ma Wacoko i agikki dong, ma pud peya wacito mabor, tye ni watamo wawot ki comments weng alwang acel. In ma itye woko kenyo ki me coyo ol to wanene wakato ki iye eko waneno kore ki kore. Minwa Caesar kwan ngo ma ladit pol ber coyo ni kong nyo Pascal ngat ma lebe cole ber. Wapoko apoka wa ni Pastor wa akwano eni ci dong Pastor kwano mukene ni. Pol ba coyo kanyi giwacci onena ki wang ma oneno ki wang ma gwok oneno kwede cogo ringo. Tere ni oneno Ke ke. ke ke Mm. oneno ki ke ki miti me me la la doge tong. Eh, eh, eh. Pascal in dong ikwan mukene ni. Eh, Carolok eno ni cun pe pe winye maber ento wi lobo mito jami Ne ducu ha ha. Ngat acel Facebook user eno nyingi pe tye akati kono ba ngeyo in anga eno co nyingi kenyo wek obed nge nga ma tye boko lok man. Pire tek. Mm. Lakwang i pii ni opuk apwoyo wu apwoyo ku. Apwoyo ko lakwang i pii ni opuk apwoyo ko. Opuk iye. Eh opuk. Oh, opuk Ah, iye. okay. Co ni ni opuk aye okwang. Mm. Mm, mm, mm. Eh. Mm. Ah, okay, Jennifer tye ka medo ka eni bene. Apwoyo tek mego pi te lok. Panykel ma onongo angeyo ni obedo latin ma Panykel ma onongo angeyo ni obedo latin ma dako obino kwede bot laco mukene. Onongo atamo ni gin latin ma nongo dako obino kwede bot laco mukene. Latin ma kiwoto kwede. Wun dong wuneno wun dong wuneno wun dong wuneno ber kare pa luo we. Eh, Yeah, Wuneno ber pa wakelo pwonye ci i ga kin iye poke maber adada. Mm. Amen wa sister. Sister Ya, ni wa- waco ngo? awaci wuneno ber pa tara pa luo dong we. mm, mm. Wapwonye en kit en ka ngati cano no tamo ni gitye awaco latin. Latin ko pien pankel ni bene lubo pankel tye en kit ma Christian owaco ni kec aye okelo but nongo tye jo mogo ma nongo orwenyo arwenya ci dong pe kingeyo kwene ka ma myero en ecit iye ci dong winyo loka tungcel kitye ka odo ci ka ocito kunu kijole Dong gimiyo ni an abino ni ka ma myero abed bene iye dok peke. Dong ka oye an aromo bedo kany, romo bedo kimiyi be ka ngom ni bed kany ci en pany kelli leb acholi ne mit kur rac yet Man ngati ne pany ne kel. ne Obino ki ne me kec. ineno kombe dong mito loko gang kany nyo dok mege ni en man pany kel yet Eh, eh, nongo in En bene keto icito ni ipwony gang kenyo an abino kuman ka kuca nongo watimo ngo ni en nen winy dong kono kwany aye Doko won gang. odoko won gang kono kwany Kit tye awaco ki nane ni leb me acholi leb me acholi ka pe ingali iye i wi diro ci kitye yero in i wi diro Yeah. ento ya ya weko nongo pe ya gin. ya. Ba lepe ke ka igonyo mot lepe didit lakere mani kenyo. Eh, lebgi kec ba acholi lebgi kec ka in ibedo i acholi ma iniang kit lok ma giloko eni ikun ma pe idugo ya. Lebgi raco. Aneno laminwa laminwa blessed uh, blessed one nyapaco en otye ka waco ni I love this I love this uh, ber tutwal ber tutwal uh, omed omed ka en ni ni lok ca dong Mit. miti eno do leb acoli i tar pa lubo ka eni watute olo to ni kit bedi wan mukene waloko warubo leb munu bino iye nga ni olo to watute ni leb acoli obed tye ka ka ineno mot leb acoli omiti olo to ocung pe orwenyo kit ma waneno tye ka rwenyo i kare dano loko leb acoli gimedo dong S gi iye giloko gigongo dong bedo calo cen onongo bene pe rwatte. Ento watute ni waloko olo to leb acel obed tye, wamedde olo to okubbe ocit bot jo mukene ma tye ka bino angec bene. Lutini pa lutini pa lutini omego olo to gunong leb acel nongo tye. Watimo nining? Olo to in kadi itye i rok, kadi itye kwene, pwony latin ma megi, pwony jo ma tye i ngeti kenyo ki leb acel-li. Wek ka ce gucito gang pe kwango dog dano akwanga, gin giwinyo giloko bene ko. So, Nongo myero wamedde ki yub eni pien pud pe otum. Ngo ma watamo ni obedo caro lok ento pud nongo pi wel dano ma tin tye manok ki ngo ma tye ka timme ma romo apar ki wiye ma romo aparaboro cok bene kulu pud odong tye ma myero nongo wacito wakwano but pe wabio iye tin-ni. Myero ajol kong minwa Ceasar ka gin mo tye ma myero jo ma lubo gunge pi jo ma ce gwok tyen komgi pe ka ce gin mo ma romo wayone bot lwak wek nongo bene wabed ki ngec pud peya waketogi kany pien tyene pe obiriyo twal. Yeah, I think I think gine Jimmy program eni me cawa acel-li program maber tutwal. Pien program kit aniang kene ni ka ori Ka orii tutwal lok me data pa dano ma gang, nen calo myero wa obed obed en cawa acel kit eni nongo nongo konyo. Ki bene i cabit ma bino ni dong cawa olokke, obedo cawa abongwen cawa adek me dyewor i Uganda. Jo ma ginenowa ki i Uganda myero wunge ni pe dong tye cawa pe dong obibedo cawa aryo. Obibedo cawa adek aye ma buto pien cawa nyikke woko anyim. Kit ma otimme i mwaka mukato. So atamo mito mito eno ni jami bicwalo woko wan bene myero wange ni i Uganda dong nongo tye cawa adek ento pe cawa aryo. Peko mere tye laminwa Robina ki Sister Joyce ki wan ducu laminwa mo ma yam onongo Latin latin pa laminwa mo ma dong dit bene tye i gange ya peko mo otimme i kome ci owinyo latin wa ki en ducu i ot yat ci amine bene cito gang ci watamo ni ka watyeko show eni kong waringo ci nen peko tye mere matek because Robina gin ki Joyce nongo pe gikeng yub ka gin mo marac tutwal pe. Ci waketo tipo pa lamego-ni ki latin ducu wek Lubanga oketgi ka ma opore. Ber tutwal minwa Ceca, ber tutwal minwa Ceca me keliwa ngo ma tye pien jo ma tye lubowa en nongo watye paco acel eno man wang o mo watye iye wakelo lok ma tye i kinwa ka eni kacel wek nongo Waketo jami ducu bedo i lega dong i agikine bene pien pire tek ni wangeyo ngo ma tye. Um, mami, ma pud pe yaka wa a i kany, dong abikelo in wek icik cik me agiki. Uh, laminwa um, Pasca tin wabimiyo lega bedo i cing in, in me telwa i cwiny dong we neno kit me dolone. I kunge mego dong cucut, uh, bin iterwa i cwiny ci waneno kit ma waromo dolo kwede yub matin. Uh, ajoli mami. Ber, an apwoyo bene lok mapol dong bene peke. Eh, mm. Kadi wanok ci giwaco otigo manok bene tyeko kwon. Ci watute olo dano winyo. Lagam ma mm. gubedo ka gamone bene peny ma gupenyo bene obedo mabeco. Wapwoyo tutwal wun dano ducu mubedo ka winyo watin. Pud wabimedde i cabit ma bino lok gini ducu lok ma pigi tek. I tar pa luo wa i mm. Acholi weng. Ka ngat muketo cwinye me winyo jami eni. ci nongo en mito bedo Acholi. Lawobi wabedo ka mo ma acito i peko mo ci wabedo ci akelo tam en ni wan watye i gurup mo organization ma kilwongo ni Tara pa Luo ci wamito wakel wadwok tekwaro watye ka tiro tekwaro pa Acholi ci jo ma watye kwedgi guwaci a wutimo maber ento leb Acholi mito kicak pwonyone i cukul wek bene lutino gunge tekwaro kit ma leb Acholi ocakke kwede. Awaci enoni bene tara pa luo tye ka wacone tara pa luo guloko iye ni ka twero myero kidwok leb Acholi i cukul kicak pwonyone i cukul. Meno gin ma gin ma wun wutye ka timone timone ber ento myero wuwek leb Acholi kicak pwonyone i cukul. Ci dano mapol tye ka nenowu, ka neno wan, ma dano tye ka lubone bene. Ci atamo ni an bene peko tye, pekone dong tye aryo i koma. Me okwongo nane ma piny pud pe oru maber kigona cim pud bene abuto. Latin mo nane oto ki dyewor cawa aboro. Mine dong ogoyo dano ogoyo cim ma tye ka koko. Ci dong anongo ni aneno dong ni dano bene polle pe dong Lady Grace owacci an mami kura dong kong watyeke ka dong an atero in. Ci wamito wa ica pien aloko kedgi awaco ni ka akuro kong ka atye ka poko jami ma dano ordering ka atyeko ci abino late. Ci dong koni wamito wa a bene wacit pe dok wa o late tutwal kunu. Latin ma mega minne dane latin pa alwongo minne ni lamera. Latin matidi latin me dwe aboro two bene onongo peke ci dong waci niang ki kunu. Ka dok en dok pa pa Rubia gini bene dong aneno wa ca aboro en Lady Grace aye dong owacca ni peko dok bene tye. Meno bene meno gin i koma myero dong ane ka bene ka twere ka ni en onongo pe onongo myero wan weng waring bot Fred kit adiki cito gang ci dong pe aromo poko koma meno peko ma wan watye kwede eno but wapwoyowu adada apwoyo dano ducu Lubanga okonyiwu. Ber ata, ber ata. Lamino Pasca, te wate cwiny iya. Ai Rubanga me polo, wabino boti kun wangeyo pi jami ducu ma tye ka timme, in aye tekwa, in aye kerowa. Walegi dong pi jo man ma tin kwogi orwenyo-ni. Fred, waketo Fred i cingi, waketo Santa bene i cingi. Walegi ni yub man ma tye ka tic-ci wek yub eni owot anyim, wek dano bene obin, wapwonnye wunu i kinwa. Walego man ducu i ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Apwoyo. Now, eni dong in ma ibedo ka lubowa ki woko kenyo me o paka wa i cawa ni, uh, pwoc keken bot in aneno jo ma pud tye ka coyo comments, uh, yeah, dok ici winy video i acakine, lagam mukene tye ma igamo tye kunu kore ki kore. Uh, yub mukene bibino ceng adek manyen nongo waneno kit ma wakelo kwede. Ka koni tye ngo me waco bene ni wakel woko pire tek co ma mege obin. Um, En dong omegina ki lumegina, en dong bikelowa dong i agikki me yub matin. Wawaco ni jokke malo, wabimake wunu naka i ceng adek manyen. Bye-bye.